Buenos días, Los Ángeles. ¿Qué tal? It is good to be in California with so many friends, men and women who value human life as a sacred gift from God. Now, I may be 1,000 miles away from Austin, Texas, but I feel right at home in this arena tonight, celebrating the gift of life, strengthening one another as we fight another day in the defense of the unborn. Es bueno estar en California con tantos amigos, hombres y mujeres de fe que valoran la vida humana como un regalo sagrado de Dios. Yo puedo estar miles de millas de Austin, Texas, pero me siento como en mi casa aquí con ustedes, celebrando el don de la vida y fortaleciéndonos mutuamente para luchar un día más en la defensa de los no nacidos. Nearly 40 years have passed since that tragedy that's called Roe versus Wade that was decided by the United States Supreme Court. Since then, 50 million children have lost their chance at life. The tragic legacy of judicial activism and the stark reminder that our culture and our country are still at peril. Casi 40 años han pasado desde la tragedia de Roe versus Wade fue decidida por el Tribunal Supremo de los Estados Unidos. Desde entonces, más de 50 millones de niños han perdido su oportunidad de vivir. Ese es el trágico legado del activismo judicial y el recuerdo más claro de que nuestra cultura y nuestro país siguen en peligro. Faced with this scar on our national conscience, in Texas, we have pursued policies to protect the unborn children whenever possible. Over the past 10 years, we passed laws requiring both parental notification and parental consent to their daughter's procedure, an abortion, ensuring that the parents will be involved, ready to provide that much-needed guidance and advice at this most critical moment of their life. Enfrentados con esta cicatriz en nuestra conciencia nacional, en Texas hemos promulgado políticas para proteger a los niños no nacidos cuando sea posible. En los pasados 10 años hemos pasado leyes requiriendo tanto la notificación a los padres como el consentimiento de los padres al aborto de su hija, garantizado que los padres estén involucrados, listos para prever la dirección y consejo que necesitan en estos momentos tan críticos. We've funded, we have promoted alternatives to abortion, providing counseling for women on the other options that will not stop their child's beating heart. Por eso debemos trabajar más fuertemente para conectar. Hemos trabajado arduamente para que las mujeres conozcan las opciones que tienen, para que opten por opciones que no paren el corazón de un niño no nacido. I'm especially proud that just within the last few weeks, I signed a law, a bill that will not allow any child to be aborted in Texas without the mother first having a sonogram. Because we believe that the unborn children deserve the respect and recognition before their lives could be tragically cut short. The research being conducted in Texas holds the promise of healing the body without causing further damage to our society's soul and without compromising the values that make our nation great. You know, it's too bad we can't say that about Washington, D.C.
La investigación realizada en Texas promete sanar el cuerpo sin causar más daños al alma de nuestra sociedad y sin comprometer los valores que hacen de nuestro país una gran nación. Qué pena que no podamos decir lo mismo de Washington, D.C. You see, since President Obama took office, the FDA has broken with long-standing policy and granted permission for embryonic stem cell experiments. The implication of that decision undercut the protections we have all fought so hard to preserve. Desde que el presidente Obama asumió su cargo, la Administración de Alimentos y Drogas ha roto con su política de mucho tiempo y otorgado permisos para que se hagan experimentos con células madres embriónicas. Las implicaciones de esta decisión es debilitar las protecciones por las que hemos luchado tan fuertemente. I'm deeply disturbed at the prospect of experimentation that uses such tissue, turning the remains of unborn children into nothing more than raw material. Clearing the way for embryonic stem cell research was only part of President Obama's agenda, however. Estoy profundamente preocupado por el prospecto de una experimentación que usa este tejido, transformando los restos de un niño no nacido en nada más que material crudo para investigación, facilitando el camino para la investigación con células madres embriónicas. Sin embargo, fue solo parte de la agenda del presidente Obama. Indeed, within the first week in office, President Obama, he chose to overturn the Mexico City policy, which basically means that your federal tax dollars can now be used to fund abortion all over the world. With the stroke of a pen, abortion essentially became a U.S. foreign export. De hecho, en apenas la primera semana en su cargo, el presidente Obama revocó la política de la Ciudad de México, lo que significa básicamente que ahora nuestros dólares de los impuestos pueden ser usados para financiar abortos a través de todo el mundo. Con su firma, el presidente Obama hizo que el aborto sea esencialmente una exportación de los Estados Unidos al mundo. You know, somehow the folks in Washington have forgotten, or they've chosen to ignore, the overriding responsibility of every government. That is to protect citizens at every stage of their lives, especially those who cannot protect themselves. Our founding fathers affirmed this right of life in the Declaration of Independence, along with the right to liberty, the pursuit of happiness. But the gift of life is not granted by government or any court. De alguna manera, la gente en Washington se ha olvidado o ha escogido ignorar la responsabilidad primaria de cada gobierno es proteger a sus ciudadanos en cada etapa de la vida, especialmente aquellos que no pueden protegerse ellos mismos. Los padres fundadores de la nación afirmaron el derecho a la vida en la Declaración de Independencia, junto al derecho a la libertad y a la búsqueda de la felicidad, pero el don de la vida no es una concesión de un gobierno ni de un tribunal. As our forefathers correctly understood, life is nothing less than a gift from God. Defending that right is a calling worthy of our best. Como nuestros fundadores correctamente entendieron, la vida no es nada menos que un regalo de Dios.
Y el defender este derecho es un llamado importante que requiere que nosotros trabajemos y demos nuestros mejores esfuerzos. That is why, as long as I am the governor of Texas, I will oppose any law that compromises these essential protections. There is no higher calling or no more basic need than that. Por eso, mientras yo sea el gobernador de Texas, me opondré a cualquier legislación que comprometa estas protecciones esenciales. No hay un llamado más grande, un estándar más básico que este. See, reflecting on all of the hard work that individuals like yourself and organizations like this all across our great land, I wish to say that we were nearing the end of our great struggle. But I think you know better than that. Everyone here knows that the challenge ahead of us is significant, even in Texas, where the unborn is more protected than almost any place in the United States. Reflexionando en el arduo trabajo que han hecho individuos y organizaciones a través de toda la nación, me gustaría el poder decir que estamos terminando, que estamos llegando al fin de esta lucha, pero ustedes entienden que no es así. Todos aquí reconocen los retos que enfrentamos en un futuro, en el futuro cercano son significativos. Aún en Texas, donde los no nacidos tienen más protección que en la mayoría de los lugares. It breaks my heart. It breaks my heart that even in Texas, more than 80,000 unborn children are lost to abortion every year. That is a staggering statistic. 80,000 lives lost before they ever take one breath. Me rompe el corazón saber que en Texas más de 80,000 niños no nacidos pierden sus vidas al aborto cada año. Esta es una estrategia impresionante. 80,000 vidas perdidas antes de que puedan tomar su primer respiro. So shoulder to shoulder, we stand together. My brothers and sisters of United for Life and your peers across this country, I will stand up with you for life. Yo defenderé el valor de la vida. Así que de codo a codo con ustedes, mis hermanos y hermanas de Unidos por la Vida y con otros colaboradores a través de la nación, yo defenderé la vida, yo defenderé el valor de la vida. God bless you. Thank you all for coming out and being with us today. Eduardo, my great thanks to you, my friend. I want you to take your telephone out just a moment. Muchas gracias, Eduardo. Y ahora quiero Take que your ustedes telephone saquen out su just a teléfono moment. celular. It's okay. It's okay to take your telephone out. Saquen su teléfono celular, es fácil. Take it and text Vida. Vida. Texten la palabra vida, To vida 95613. al 95613. 95613. 95613. Together, we can continue causing effective change here in California, back in Texas, wherever you are from. Juntos podemos trabajar para hacer cambios efectivos aquí en California y en Texas y en cualquier lugar de donde ustedes procedan. Until the day that Roe versus Wade is nothing but a shameful footnote in our nation's history books, we cannot give up the fight. Hasta que la decisión de Roe versus Wade no sea más que una vergonzosa nota alcance en los libros de historia de nuestra nación, no podemos dejar de dar la batalla. God bless you. Que Dios los bendiga. Que Dios.
Los bendiga. Through you, may God continue to bless this great country that we love. A través de ustedes. que Muchísimas Estados Unidos gracias. siga bendiciendo a la Gracias, nación. gobernador. Muchas gracias. Alfonso, gracias por su trabajo. Gracias por ser un gran ejemplo y ser un ejemplo para otros políticos, porque muchas veces vemos que hay muchos políticos que no quieren defender la vida. Así es que gracias por la valentía al gobernador Rick Perry, acompañarnos en el estado de California. Dios los bendiga, mi gobernador. Gracias.